Molweni mawethu ngicela sikhanzele naliqikelelo lwemozulu ndingatsho ndithi ngamathutyana nje angephemvula kwindawo zigudlunxene olusempuma uqala phaya emambozana ukokutha njalo ukuyotsho phaya kwaZulu Natal ngokunjalo nakwindawo ezifana naphaya kwimpuma yasempumalanga ngokunjalo naphaya kwiphondo laseLimpopo kanti ke akho mvula zilindelekileyo kwimimandla esentshona ngomso ke mbukeli sabonto balisaqatha ubhobhoyi kwimimandla esentshona kodwa ke uyalunyukiswa imililo yamadlelo phakathi kwamandla esentshona ukuthi ngapha kwalaphondo lase-Northern Cape kwimimandla ke sempuma mbukeli sabona uba noko akho kwamvula zilindelekileyo kodwa ke lisa kuthi noko rhwelele ngamafubukhulu becala ezulu majonge ke into yoba wona amaqondo wethu okutshisa sibeka phina ndingatsho ndithi kuthanda ukufudumala phantse kulo lonke ilizwe amaqondo abetha phaya ko-15 eFredendal ngelixa ingu-14 eKapa Lodumo ngu-18 eUppington ibe ngu-17 phaya eMahikeng kanti ke phaya eBloemfontein koBlumanda phaya silindele u-13 kanti ke xa sijonga phaya eMpuma Koloni nakhona amaqondo athanda baphantsi uqala phaya eRhafu nalapha betha phaya kwisibhozo kanti ke sisithoba nje phaya eKaladokhwe naseKomani ngomso ke mbukeli ndingatsho ndithi kuthande ukufudumala kwiindawo ezisembindini welizwe amaqondo angaphaya kwama-30 ngu-31 phaya eDR's ngelixa kutshisa ngu-35 eUppington kuloo 31 ke naphaya eVryburg ze ibe ngu-29 omhle eMahikeng kanti ke liphalale silindele u-30 degrees Celsius ku-27 omhle eMosina athathisa kamaqondo ngu-31 phaya ePutoli kanti ke ko-Vosloorus naseSoweto phaya uyotsho Springs eRhawutini ngu-27 xa sijonga phaya eMpuma Koloni nakhona kuthande ukufudumala ngama-30 uqala phaya eRhafu eKaladokhwe naseKomani zihle nje izulu kakuhle ngo-26 eMthatha kupholile ke ngo-24 phaya eSajeni sikamnandi mawethu.